Pamiarsa, ring masan pandemi COVID-19, UMKM sapatutnyane digelis matangi sane kasokong olih kamedalangnyane Undang-Undang Cipta Kerja. Iklim investasi katincapang majalaran perseroan perorangan antuk nenten nganggen akte notaris. Pangurati sosial Priya Darsana maosang antuk jalaran kabungkahnyane iklim investasi sane becik janten ngawinang kompetensi Indonesia sareng panegara tiosan sida nincap. Napi malih daweg kamedalangnyane Undang-Undang Nomor 11 Warsa 2020 indik Undang-Undang Cipta Kerja. Raris kalanturang antuk PP Nomor 8 Warsa 2021 indik pendirian perseroan terbatas utawi perseroan perorangan. Majeng UMKM modalipun nenten ngranjing ka PP sane ngawinang PT perseorangan sida kawangun antuk nenten muatang akta notaris. Nanging sane kabuatang pisan inggih punika PT madue wastan, genah, miwah susunan direksi, direktur antuk pribadi. Pamargin puniki pinaka utsaha pamrentah sajeroning ngicenin galah majeng samian krama antuk ngwentuk badan hukum PT. Peluang-peluang ini harusnya ditangkap oleh UMKM, oleh masyarakat kita, sehingga dengan pribadi yang dapat mendirikan perseroan, sehingga karena dia sudah menjadi badan hukum, dia dapat mengajukan permohonan kredit kepada bank. Untuk apa? Peningkatan modal kerja, kemudian peningkatan modal usahanya. Karena dengan demikian, saya kira ada bagian-bagian di mana pemerintah sekarang ini juga memberikan kesempatan bagi seluruh masyarakat untuk menguatkan badan hukumnya sendiri bagi kepentingan-kepentingan peningkatan ekonomi. Karena dengan banyaknya nanti ada badan hukum perseorangan yang sudah penguatan modal, baik melalui kredit dari bank, sehingga dengan demikian tumbuh ekonomi yang diharapkan bersama-sama. Yadiastun ritepengan sakadi mangkin krama sampunang pasrah, nanging sane patut kiatnain ring kawentenan pandemi sane kantun nglimbak, tios nglaksanayang vaksinasi utsaha sane antuk nes resiko keni panglalah COVID-19, inggih punika patut disiplin nganutin prokes 6M, luire nganggen masker, nyaga jarak, rajeg ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane membah. Ekayana, Bali TV.